hamjak sir ang. Oh, nijini bwsa bwswk kosto hai khe. Gwnang phano wngkha se. Oh. Bo chini khlai pai mankha mo. Oh. Mokol muktwi sokre ang khuri o lengmani khuri o bamwi ang nasigwi hai muktwi chok chok khe ma tongo. Oho, belai dukho nango bo hai rok khwnawi. Jotono no dibar kaham. Hwnkhe chwng tini phai sok paikha Khowai Hatimara o. Oro naidi. Oro chwrai chini kukui bwsa khoroksa bwkha kwpla hwnwi khwnawi chwng phailaimani. Hwnkhe bini baba ano call khaima balokha, hwnkhe jora mayani bagwi sokpai maya. Hwnkhe tini hwnkhe jora kaham mankha, sokpaikha. Hwnkhe obono bongni nok, chwng tabuk kisa thangwi tamo kisa buji nailaigwna. Nangya, nini chwla no da kok kha. Nangya, bo da, bo chwrai da. Asta chwrai se ko. Asta chwrai se ko. Kukui, nini bumung tamo? Tamo nini bumung ma? Nini bumung? Isa Debbarma hindi ma. Isa Debbarma, bwswk boyas? Uko 2.5 bosor wngkha ta. Hwnkhe tamo wngba bwkha kwpla hwnwi bini babu khe sao. Iko bwkha hamya hin sao ta doctor o. Hwnkhe bono operation nango hin sao. Hwnkhe baire bo mang nango hin samani di tin bar no saka ta oko Bengali rogo twlang di hinka. Oko Agartala, ari Kolkata rogo twlang di hin saka, hwnkhe chwng maya. Ni bo kisa rok bara thung chwmai tang no ganti kok kisa phai drop. Ese bo mo nokhla kaisa rok satung tungjak hwnkhe no waisa bo no lengwi. Bwkha kwpla hwnkhe eko tei belai tup tup wngo. Hamana eko. Tup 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 wng tongo ta. Hwnkhe boro boro phunukha ba norok? Boro, bono khai do first o hwnkha hwnkhe kongrai wngo hwnwi Bazar hospital o phunukmani. Hwnkhe no nini mo bwsa oko kongrai ya, bwkha hamya si. Hwnkhe Khowai phunukdi hin sao. Rajesh doctor ni aro phunukdi hin sao. Hwnkhe Rajesh doctor ni aro twlang phunukha. Hwnkhe bo obo hain sao ta. Nini mo cherai khe kisa problem tongo. Baireni doctor bai se Agartala o nairidi hin sao. Hwnkhe chwng Agartala o thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe no uko bono uko rok thwi porikha khaikha, X-ray khaikha. Hwnkhe no tabuk mo wngya khu, baireni doctor hwnkha hwnkhe mas waisa se phaio hin sao. Hwnkhe tabuk norok tei khe tan kwlang gra di. Mas kaisa ni pore norokno doctor ni phone number rok rohorkha ta chwngno wansa rok. Eko chwng bo baireni doctor phai rwkha, norokno call khainai, norok tak tei khe tan gra di hinwi chwng tei khe 26 o teka ri tanwi kabugra kha. Hwnkhe phaikha mas kaisa pore, hwnkhe no tini le doctor phaisinai, nini cherai no tubui phunuk pai di hinwi chwng thangkha ta, hwnkhe phunukha. Hwnkhe phunukmani bo aphuru bwrwi baireni bo sao, nini mo cherai khe operation nangnai hinwi sai kwlangkha ta, sir. Hwnkhe ongkhorok yak sa som, tei rok sa som, yasi busu rok. Abtwi rok khe khel se khe jele te kata wng tongkha. O bo sir bo o leng pha lengnani wngphuru simi se ebo waisa no langma phongwi morok somtai thango, hwnkhe morok somchao, mo somchao. Hwnkhe waisa ruruk rarai wng thango. Hwnkhe oxygen rok tabuk baijalogo thangwi ma ri hwnla. Iko tin khe gari si, uko doctor gari si tin khe rohor maya po, ta khai buini scooty rok mankha si chwng sir chwng tini ringya nang tongo ta. Oh, borok hospital ni ambulance da rohor? Dui din rohorkha ang saka ta, norok tamgwi uko oxygen ri phaiya hin sao, hwnkhe sir chwng chini le bike scooty rok bo kwrwi, chwng buini mankha si chwng phainani hin saka ta. Iko tini bo chwng buini mankha si thanani. Baijal omo bwswk chal se do yang twi? Iko yang Sonkhola twi thango bisi le chaliya. Hwnkhe tagwi to thangwi ri mano haro. Tini bo nang khuta. Riya, mane abo bwswk ma ri, koi din waisa ma ri? Uko joto soita rohoro. Tini khe last. Tini no ringya nang ta. Iko bupha khe buini robot se rao hajira. Din 300 se, hwnkhe nang abai tam khai nogo da choli no, hwnkhe tei boni rang khati chwng tei twlang man ba. Bwsa chwrai khorok bwsa? Uko chwla kwnwi. Khe mo khe jotono kusu ta bwrwi masa. Bwswk bosor hwn sakno? 2.5 bosor wngkha ta. Kok maya kheno kaham khe. Tei khe chwrai pori tongbai kha tono? Masa khe hostel o rijak. Hwnkhe abono da porinani ukono. Tai chana da wngno. Tai bono bo doctor rok call khaikha hwnkhe tei jaga naiphai di. Hwnkhe twlang jaonani. Chaya gari no uko gari reserve rok khaiwi. Buini hai scooty bike bo kwrwi ba. Johon biri manung sukha chwng sir. Oh, abono bini babo. Rang puisa kwrwi bai. Nana call khai kisa naiphai de hinwi phai laimani to tini. Isa da wngkha mo? Isa Debbarma. Hwnkhe bini to bwkha kwpla hwnkhe bwkhani hwnkhe to kaisa sorkarni scheme tongo. RBSK hwnwi ta. A scheme bai hwnkhe mane free no operation khlai mano ta. Hwnkhe abo hospital o jogajog khai khe borok line khai rinai. Hwnkhe nini chwla to sahoka kisa line aro borok sale saka hwnwi sao. Hwnkhe thangnani phainani hwnkhe nijini bai ma thangnai. Hwnkhe abono kwrwi sir o. Tabuk Khowai district o se norok phunuk namle. Ni tabuk bo jaga rohorka bono operation khai de hinwi. Bono tabuk Monpur. Manipur. Manipur hinwi WhatsApp o se rohorka. Photo rok jotono rohorka ta tarik akon din rohorka. Tarik khe buphuru? Uko mo January ni uko 29 tarik o kwlai kha ta operation din. Hwnkhe date ako rijak sinai. Date ako ni rohorbai khe jotono. January ni 29 tarik. Manipur o rohor sinai. Manipur o rohor sinai. Hwnkhe amtwi kheno rohor khna. RBSK bai. Abo sorkarni scheme ta. Hwnkhe borok aro free operation khai rinai. Hai phano niji thangna phaina, hwnkhe abo nango ta. Tongna chanani. Tei borok bo kok bo maya. Hwnkhe Hindi rok bo kaham. Mana kwrwi tei logi bo borok sinai bo kwrwi samno se twlangnani. Hwnkhe norok to laba rok lai se chalai jao ta na. Buini sirao. Hajira. Tabuk khai nini chwla biyang tha? Iko buini hajira robor rai tongmani thumui tongo yo. Tak thuma phai khe se buini scooty man khe se mo cherai no twlango oxygen riuna ta. O, tini twlangna nango na? Tini khe sorkar bo gari rohorliya bo tini tei kubun jaga thana nang bo phone khai hor nai mani. Hwnkhe tabuk norok thangnani bagwi belai wana laijak. Belai wana laijak. Kok khai abo sina rang puisa kwrwini bagwi. Kwrwi. Hwnkhe chwrai bongni to future kwbangma bobisot tongkho. Tabuk se kok se manya khuna. Torna lokna jora siko hwnkhe ba. Obo jora se obo hai rok kai. Bono to nai ma nainai bwle je mansak to. Hai de ba. Hwnkhe nini bwsa bo kusu obo se. Tei se bwrwi. Bwrwi. Masa suchuro achai phaima se tei rok kai. Phaio. Hwnkhe belai dukho nangmani kok. Kha khamjak sara. Nijini bwsa. Bwsa kosto khai. Gwnang phano wngkha se. Bo chini khlai pai mankha mo. Mokol muktwi sokre ang khuri o lengmani. Khuri o bamwi ang nasigwi hai muktwi chok chok khe ma tongo. Oho, belai dukho nango bahai rok khwnawi. Janja bwsa ba hai ba. Bwsa hwnmani abo je bwsa manai rok bo se sio. Chwng bwsa no bwsa hamjak buma bupha. Hwnkhe tamtwi jora se omo hai rok wnglai tongkha hwnkhe belai dukho nango. Jaga jaga nai nai khe chini Tiprasa rok abono belai khe dukho nango. Abono phaidi oro bai belai bini chwraini bagwi muktwi khiklai kabui tongjakha. Abono phaidi chwng chuba laino je mansa chini kukui isa bo 2.5 bosor jasigo. Hwnkhe bini bwkha kwpla wng tongkha. Hwnkhe bono to tabuk RBSK team to bono rohor sinai Khowai district ni Manipur o rohor sinai na. Hai phano borok thangnani phainani aro tongwinani bongni puisa kwrwi nukhung chukjaya bini chwla bo laba rawi se bui nongni da rana buini. Buini. O buini se rawi chalai jak na. Buini hajira si. Aboni bagwi belai wana laijak borok. Hwnkhe belai dukho nango abo hai rok nukha hwnkhe. Omo hai chwrai kaham kaham bwrwi bwsa bongni bobisot kwbangma tongkho. Tabuk se swngchar nogo hwnma hai. Phade abono chwng koinai chini Tiprasa rokno je mansak bini bagwi chwng chuba laino. 29 tarikh o hwnkhe borok Manipur o thanglai ta. Hwnkhe norok je mansak chini kukui isani bagwi chubajagwi di, ang bongni account number rok joto details video o rw rwnai, norok je mansak chuba bai di ta. Bini baba omo phai sok pai kha. Hwnkhe nini bini baba na? Nwng nano call khai bwle na? Ang no call khai. Hwnkhe nwng laba da rai tongo? Buini rubber rai tongo. Oh, laba thumui tongwi ma tana. Rubber thum tongwi mani. Hwnkhe kosto khe ma haijak abo bo. Hwnkhe sai khna rwkhe de bahai nini chwraino bumtwi khe twlangna naikha. Ani chwraino hwnkhe iko doctor rok naiwi no tak borok Manipur o patokna nai doctor operation RBSK bai na? RBSK bai. Awa. Abo to sorkarni scheme, aro hwnkhe free operation no wngo. Kintu tabuk norok thangnani phainani aborok to na. Amorokni bagwi ta rang. Aro tongwinani. Aro tongwinani chanani nwngnani. Phainarok thanarok. Date to nini bwrwi saka 29 tarigo hwnwi. 29 tarigo. Hwnkhe motamoti tongkho. Date to hai deba. Hwnkhe nongni rang rok arrangement rok bwswk rok wngkha na. Kaya khona rang rok. Kaya kho. Miya se wngo droba. Hwnkhe labar to abo jedin jese chai pai thangna. Jedin jese pai thango. Tabuk to manwi khwnwi dam, mairum dam. 10 din se sukung rang nahamaya. Hwnkhe abono chwng khna laikha. Hwnkhe nini chwraini bagwi tamo chubamung sanna muchungna chini Tiprasa rok kha gwnang maya gwnang kwbangma tongo chubanai rok. Kha gwnang maya gwnang. Chini Tiprasa rok. Chini Tiprasa rok no amo ang kobo ta ang khe chubai thung hwnwi. Nini chwraini bagwi ta na? Ani chwraini bagwi. Buini chubamung bai phano ani amsajwkno hamriwi. Chwng maya khe maya. Buini chubachu bai phano hamri mansi tu. Langma mwthang mansi tu. Abo to chwng pal khai chubalai khai manya, amo hai samung kwrwi. Bo khoksa khoknwi 10 taka 20 taka rikhai rikhai chwng khlai mano ta. Pal hwnkhe chwng sal hai deba thansa tongkha hwnkhe ta. Amo ta. Hwnkhe nini chwrai mono kusu ta na? Mono kusu. Belai khairokma sincha, amo hai chwrai kusu rok hwnkhe. Berai rok, berai thwngna mungjago, thwngmaya, leng phaijago. Lengjago. Lengjago. Nogo bo mairok bo kaham se bwslai bo haya. Bisingo se bini le. Bini le bising, bwslai bisingo se wngkho hwnkhe ba. Bo bwsak bising bising hwnkhe o bwslai bo bithi rok phano. Bwslai kugui da tong. Bwswk bosor ka jotono thukjak. Utima. O, kugui thango na? Abo aro ni 2.5 bosor no kaka, abono hoite no wngkha na. Aboni hoite no wngo. Bithi rok ri bo hamya. Khe bo mai rok khe chaya. Swkang ayang Omorpur bwkhani o je MLA, bini bo amtwino bwkha kwpla. Bini khe yak rok joto somoi hayo. Yakung busuk, yak busuk. Bini aswkle somjaku. Aswkle somjaku. Bwslai rok. Kisa bwslai rok, mokol rok, mutwi rok, mutwi rok. Same, same no. Bwslai rok ko wngko bulu rong rok wng thango. Ya, mutwi rok kisa. Same, same no. Kwrang sai thango. Amo khai tei bari kha ta. Hwnkhe bono bo amtwi kheno twlangwi RBSK bai khaikha. Tabuk motamoti kaham no tongo bo. Teisa se ma thango no hinwi waisa ano sama. Hwnkhe amtwi same same no ta bini bo. Amno aro thangwi chai tongnai rang rok kwrwi. Hwnkhe bui hai bo aswk hindi rok maya. Ja hwnkhe logi bo borok twlangna bo borok kwrwi. Sabno se ma langnani. Amni hi bo. Hwnkhe abono tei nwng belai uanajak ta na? Buino twlangna bo. Chari tongna nango. Chari tongna nango bwle. Kamno logi bo borok kwrwi amno ang uanai tong ta. Belai rang nangwi tongo. Abo free hin phano. Kwbangma chini pocket khoros nango. Chanani tongnani. Operation chimi free khainai, hwnkhe bithi borai khe joto rang bai sable.